Ja sam Ahmedin Koca iz sela Požege kod Novog Pazara. 2010. godine, kada je došlo do izbora, mi smo se dogovorili, odnosno donijeli odluku da između sebe, da ne bi došao muftija na vlast, podelimo glasove, to je 140 glasova. Bilo da podelimo između SDA i SDP. Glasanje između, to jest između mene i Hakije Curića koji je bio ispred SDP-a. Tako što smo uzeli, dobili smo iz opštine birački spisak, drugi koji je bio po brojevima, a listići, pozivi za biranje listova su Besko poštar je doneo, koje ja nisam podelio. Već smo ih zadržali za sebe i tačno smo znali koja je osoba u inostranstvu, a koja je osoba u selu i koja može da glasa, a koja ne može. Tako smo znali da uzmemo da precrtamo broj. Recimo pod nekim brojem koje je u biračkom spisku koji će da dođe da glasa. Pod 78 znamo da će da dođe da glasa. Mi ga precrtamo, stavimo 180 koji je van zemlje. I tako smo davali našem koji je bio ispred SDA komisije, član koji je glasao, recimo pročita broj 170, to je neka žena koja je u inostranstvu, a glasam ja. Lično uzmem listić, oni pročitaju broj, zaokruže tamo, sve je regularno, dobijem poziv, odem, glasam, vratim se i obavio sam glasanje. Toliko sam odradio 3 puta u toku dana. On isto pokušao, njega su već bili ufatili. To kada su, znali smo, došli su iz muftinog obezbeđenja tatu, on je prestao. Njega su ufatili odmah. Hakija Curić. Pa tad je bilo samo između nas SDA dogovor. Tad smo bili ja i Safet tu i dogovorili smo se kako treba to da se odradi. Međutim, nismo mogli da odradimo izbore samo jer smo imali mi pravo na 3 člana komisije između izbora. Tako da smo donijeli odluku u saradnji sa SDP-om da podelimo glasove. Pa glavni organizator sam bio ja. Kako da dođemo do izbora jer cijela Požega je za muftiju Muamera Zukorlića, a nama je trebalo pobjeda. Imao sam kontakt sa svima i sa doktorom Sulejmanom Ugljaninom, ali nikad nismo imali nešto lično da kaže nešto poverljivo ili samo smo se čuli u kontaktu, smo bili sa Sulejmanom Ugljaninom, sa Sulejmanom Plojevićem, koji je u ogranak, tako čuli smo se sa dosta njihom. Ali nismo imali te tolike kontakte jer ja sam samo za moje biračko mjesto, selo Požega, bio organizator. Glavni s kim smo donosili, to je bio Safet Brojnja. Ja, BKZ-u, ispred BKZ-a je bio veran do nekih 9 časova. Nije teo da ustane, nije dao baš ništa da prođe. Tako su odlučili da mu ubace tabletu koja se daje pred operaciju da bi više puta izlazio u toalet. Komu je to stavio tačno ime ne znam. Drugi član komisije, Sad Koca, on je bio izazvan provokacijama, čarni muftiju nešto kaže za muftiju loše, on bi bio u stanju da se raspravlja i priča, tako da se odrađivalo to na taj način. Međutim, kasnije, kad nije teo da izađe, kad je sve stalo, došli su do odluke da ode da glasa u selu Sitniče i morao je da pređe ispred SDA, ispred SDP i SDA član da glasaju 2 osobe za koje smo mi znali da su za SDA, samo nam je bilo u cilju da izađe profesor Kulašinac. Kad je profesor Kulašinac izašao, oni su ga odvezli do gore, ostao je da glasa, međutim je nestalo goriva.
u normalnu sklopu znanja, nije slučajno, već namjerno je odrađeno da ne stane goriva. Kad se vraćao, nestalo je goriva, tako da je profesor morao da dođe peške iz Sitniča do Požege, a mi smo imali oko 2 sata fore da odrađujemo izbore. Pa u tom periodu smo ubacivali listiće, nismo mogli da nađemo više, jer ja sam glasao 3 puta, par mojih drugova isto glasalo više puta. Međutim je došlo do sumljivi smo već postali, više puta ulaziš tu, doveli smo maloletne osobe da ne bi bilo sumljivo da su muškarci, doveli smo cure, to jest moje drugarice da glasaju, koje su isto obavile posao, sve po zadatku, odrađeno je. Ja sam otišao, pokupio i dao im listiće, dao im savjet kako kome da se jave i sve. Sa Safetom Brojnjom, ali više je bila moja ideja, više je moje, već nego njihovo, jer drugo rješenje nije malo da se dođe do izbora. Upoznati su bili svi. Ko je bio ispred nas? Ne Murat Curić, bio je Senad Žanković, Safet Brojnja ispred SDA i treći član kao komisija posmatrača, ne mogu sad da setim ko je bio. Oni su bili upoznati kako se radi, a bio je upoznati i član SDP-a, jer jedan je primao cedulicu, drugi je zaokruživao u listu, a član BKZ-a je davao listić da se glasa. Tako je bilo u sklopu da bude sve po pravilu, da bi bilo po spisku. SDA i SDP do 12 sati pre izbora je bilo loše, nismo se sklapali. Ali došli smo na odluku da ako bi došao muftija na vlast, sve bi izgubili, da se ujedinimo. SDA i SDP samo protiv muftije da bude. Pa da 140 glasova podelimo na pola, da bude 70 listića za Rasima, SDP, a 70 za Sulejmana Ugljanina. Iz opštinska komisija, to već dalje je bilo, sad utoliko nisam upoznat da je iz opštine neko dojavio, jer sve je bilo u sklopu dogovora, svi članovi, osim članova BKZ-a. Oni nisu bili u sklopu, drugi su svi članovi komisije bili i znali kako će da se odradi, šta će se odraditi. Obilazili su i novinari, ali tačno se znalo vrijeme kad će oni da dođu, kad ćemo mi da se povučemo, znalo se sve. Kada su došli pripadnici muftije Muamera Zukorlića, sve se znalo, Hakija Curić se bio povukao, oni su tražili Hakiju i mene, mada sam ja bio naoružat sa strane moje, lične, i bio sam zadužen da dođe do incidenta. Međutim, da li su članovi BKZ-a vidjeli da sam ja dijet i nisu obraćali pažnju na mene, ne znam, ali bio sam tu zadužen da dođe do incidenta i to. Nije imalo ono lično da dođe do incidenta, jer smo znali da pobeđujemo i nije nam išlo u korist da bi došlo do incidenta da bi se ponovila izborna kampanja. Kao što je odrađeno pre izbora ti, kad su bili izbori, ne mogu sad da se sjetiti tačno kada je bila godina, tačno znam, bio sam dijete, došlo je gubili smo, tad nije bio muftija, bilo SDA i SDP glavno, ili 2004. Tad, jer ja sam bio za SDA i stalno sam bio tu ispred škole, kuća mi je blizu škole, došlo je do incidenta tako što smo mi znali ispred SDA da ćemo da izgubimo od SDP-a. NN osoba je došla, udarila je kutiju, glasovi su se razbili i tad se ponavljaju izbori. Pa sve je planirato, sve što se planiralo odradi se. Kad se brojalo, nije bilo dovoljno što smo ukrali oko 80 glasova samo SDA,
80 glasova smo mi ukrali, međutim je ubacio član koji je bio u komisiju tog brojanja glasova od nalik pera ispod prsta i listić. Pošto je imalo 77 nevažećih listića, ti su listići bili svi za muftiju. Oni su svi bili precrtati. A svaki listić koji je precrtat, on se smatra nevažećim glasom. Pa od hemijske uzmeš hemijsku, pač od hemijske uzmeš i izvadiš ono per dole što sedi. Ono je puno mastila i ima rok trajanja. Normalno nema dug rok trajanja, ali dovoljno da se odradi 77 listića. To može da potvrdi Esad Kulašinac, koji je lično bio tu svedok brojanja glasova. Pa samo ga precrtaš ili dole na dno staviš crtu ili zaokružiš, recimo gdje je zaokružen muftija, zaokružiš još drugu koaliciju, SDA recimo, zaokružiš i ona dođe do nevažeći, čim je dve crte nevažeći je listić. Recimo zaokruženo štamparija dole koja je izdala listiće, listić je nevažeći jer tačno svima stoji da listić može samo da je zaokružena jedna opcija, ne dve. Pod broj 1, prvi koji je okrivljeni, koji je došao do tog incidenta, do te ideje kako da se odrade izbori, sam bio ja, drugi je bio Hakija Curić, treći je bio Safet Brojnja sa mnom, koji su bili u saradnji, jer ja nisam htio da radim sa bilo kim, imali su oni drugi, oni onda potrčkova dovoljno, ali ja sam htio samo sa njima da radim jer oni su bili odani. Imao sam druga Rafeta, koji je isto imali zadatak. Ja sam mu javio kako ću ja da odradim izbore u Požegu. Već par dana sam ja to planirao kako ću da odradim. I njemu sam dojavio i smijali smo se. Ja sam ga nazvao preko telefona uveče kad je bilo kako prolaziš, viče evo ništa nisam odradio u toku dan. Rekao pa ko dobija? Viče dobija muftija. Dobija muftija i Rasim je jak. SDA je nikako. U Belim vodama je bilo, međutim on je, kad je došlo do pred kraja, oko 7 časova kad je bilo, došao na ideju, imao je oko 80 listića, glasačkih listića koje mu je izdao neko od članova komisije sigurno koji je bio tu i on je zaokružio sve za Rasima Ljajića. Izdao, ubacio je, ugasio je na vodnu sklopku u školu, došlo je sasvim mrak to doba, otvorena je kutija, ubačeni su listići, zatvorena kutija. A pre toga je normalno rečeno članu nekom da je 80 listića pripremljeno da se ubaci, da ih precrta, da stavi krug pod brojevima u birački spisak, jer da bi bili izbori regularni, mora da se poklopi spisak, glasački spisak i spisak listića koji su ubačeni u kutiju. Pa znamo sva izborna mjesta, recimo se Bečevo, ne znam sad način koji su krali, ali iz pouzdanih izvora čujemo se non stop preko dana smo u kontaktu bili, preko telefona umreženi, da znamo gde, šta da se nadamo. Recimo dok u selo Ugao, tačno od druga sam dobio koji je bio tu, glasalo se u kuću, došlo je do, bili su samo članovi SDA i SDP-a, nije malo muftini. Gore kako je to moguće, to može da se proveri. Glasan to je ko je kako hteo. U Selakovcu isto je masovno krađeno. Svako je imao svoje način i svoje rešenje. Negde je muftija imao ljudi koji su se prodavali. Recimo za 200 eura, da mu 200 eura i on pravi se kao da ne vidi da se odrade izbori. Jesu, znači tačno znamo svugdje, znamo gdje su se krali izbori i kako su se krali. Ali čim nisam na to mesto bio, što ne znam 100%, neću da kažem. Zašto znam, govorim i tvrdim. Znači stojim iza toga da su odrađeni svi izbori u Požegu tako i u Belim vodama. Za to može da potvrdi i Esko Koca koji me video par puta da sam ušao i glasao i profesor Kulašinac. Oni su svi bili tu i svi su znali, i Murat, i Bego, i Nusko, i Hajri, svi su znali tu, ali ja sam bio glavni.
predložilo je to od 2004. godine, ja sam stalno nosio zastavu i svađao se sa pripadnicima druge stranke. Sa decom, sa šta već. Na kuću sam cijelu kuću izlijepio zastavama SDA. I ono bio za SDA i trčao non stop gdje je bio miting. Sam išao i sve to zbog toga. Oni su me predložili, stvarno mnogo su mi vjerovali. I SDA, i doktor Sulejman Ugljanin, i svi iz stranke SDA. Sad za zadnje izbore kad su bili ja sam bio u inostranstvu, zvali su me preko telefona da dođem, lično da budem tu. Biće mi plaćena karta, biće mi plaćene dnevnice, sve što ću da budem tu, samo da budem za izbore. Međutim, mene otac nije dao, baš zbog toga me je bio povukao u toku predizborne kampanje i izbora me povukao već gore jer bio sam klon svađi. Bio sam na sve spreman, nisam dao da bilo ko šta kaže protiv Sulejmana Ugljanina. Razlog je taj, zato što par puta sedimo, više puta smijemo se i sad, kako da kažem, svi znaju da sam to odradio, javnost ne zna. I sad kad gledaš, svi u stranku i SDA i svugde imaju sve, sad da ne kažem finansijsko i to mi ne znači, ali ono kao navodno, doveli su nove face sa kojim sam se ja svađao prije toga, koji su bili za rasima, oni su ih doveli sad u podmladak SDA, doveli su ih sve na glavna mesta, par puta sam u stranku ulazio, sve druge osobe, sad prosto da kažem ja ulazim tu gdje sam nekad imao kao sa 12 godina mesto u vrh stranke i gdje god da bude, uvijek su mi vrata otvarali, jako sam maloletan, jako sam dijete bio, pustali su me sve, da su sad došle neke nove face koji su bili protiv SDA, koji znamo roditelji za koga su im, oni su došli sad, oni su glavni. Eto, pošto su oni glavni, pošto misle da će se odraditi izbori, pošto SDA i doktor Sulejman Ugljanin misli da može sa tim osobama da dođe na izbore, ja sad tvrdim kako se odradilo i kako smo mi dolazili na vlast. I u selo Požega, i u Mur, i u Selakovcu, Baletiće, Jesenovik i Bele Vode. Uskrađe, znači nismo nigdje imali da kažeš Sulejman Ugljanin kao ne radio u Sandžaku, on ima 24% birača jer to izumire. To su njegovi stari glasači koji ne glasaju njega, ne glasaju dela koja radi. Oni glasaju to SDA. I za njih druga ne postoji, za njih niko ne postoji, osim SDA. Njih nije bitno šta je, ko je i kako je. Bitno je da je SDA stranka. On ima sigurnih 24% glasova da se ne pojavi na nijednu televiziju pred izbornu kampanju, on to ima. To mi znamo, znači SDA. Dok Rasim Ljajić samo ima birače koji imaju koristi od njega, koji ima koristi da finansira i za dela koje je odradio. Sad ulicu u Selakovcu idemo, tad smo bili mi na vlast. Pripremljena je bila za asfalt. Sve je trebalo da se asfaltira. Oni su govorili da ako se ne asfaltira uoči izbora, da će pobjediti SDA. Da će izgubiti SDA. I tako da smo mi svim silama firmu AD Novi Pazar put, više su im platili nego što je trebalo da se ta ulica asfaltira u toku izbora. Izbori, sad ne mogu sjetiti tačno datum kad je bio. Ali mi smo je uveče asfaltirali do 10 uveče. Oni su radili do 10 uveče, to može se proveri, da bi sutra dana u toj ulici AD Novi Pazar putevi dobio muftija, gdje smo mi htjeli da izdamo nalog da ode kombinirka da iskopa ceo asfalt. Bili su ostavljene 3 ulice, isto tu nije dobilo SDA, a trebali su da se asfaltiraju, one su obustavljene sa asfaltom. To će, zatim ja javno govorim ovdje, sljedeće izbore u Požegu, da će to da ih košta izbora. Znači, ja ću da budem, da li ću da budem ispred muftije, ispred bilo koga, nije bitno. Ispred Rasima, ispred radikala. A kad budu izbori, ja ću da budem za kutije, jer sam punoletan, neko će mi predložiti, jedan glas neće može se ukrade. Jer svaku caku, sve, znam kako može da se odradi, kako ne može.
Pa evo može da se proveri, sedeli smo u kafu pre 3-4 dana i Esko Koca i njegovi pripadnici tu, oni su govorili da kada su došli muftini ljudi u Požegu da biju navodno Hakiju Curića i mene, da sam ja pobegao u Momurus. Malo smiješno, ali istina što je najviši razlog što sam ja došao da kažem javno. Ja tad sam bio maloletan i njima javno govorim da nisam pobegao sa strane muftini kad su došli, već sam namerno išao da izazovem incident. Bio sam naoružat, znači išao sam na to, niko me nije nagovorio, haj idi ti. Već su svi govorili povuči se, ti si dijete, nemoj, svi su mi znali roditelji i sve. Zbog deda rahmetli, svi su govorili nemoj ti, svi su me čuvali. Ali ja sam namjerno otišao dole, oni su bili kod prozora, ja sam otišao kod njih i gledao i tražio incident. Da zovem, međutim, da li ja sam njima bio dijete ili nisu gledali na mene, nisu izazvali mojim reakcijama. Sad ja tvrdim da izbori su odrađeni u Požegu, kako su odrađeni, i da stojim iza toga da sam ja najviši krivac što je muftija izgubio Požegu. Jer da nije bilo mene, ne bi mogli da odrade izbore. Jesu, svi su se zahvalili. Kod svih imam privilegija, mogu da odem bilo šta da tražim. Par puta su me izvali. Šta treba, kako treba. Nudili su plastenike, motokultivatore, te traktore, šta je već to. To me ne zanima. Ne radim poljoprivredu, to me ne zanima. Striktno da su mi nudili neki posao i to nisu, nisam ni tražio. Ja sam imao u sportski centar dok je bio Mirsad Ikić, imao sam tu privilegije, imao sam službenu da prolazim svugde i na bazeni svugde, besplatno. Imao sam privilegije, imao sam oko 11.000 dinara od sportskog centra, tad je bio Mirsad Ikić glavni, ništa nisam radio. Pa mene su izdali ovi iz SDA. Ja imam službenu legitimaciju. Kao što ima policajac legitimaciju da ima značku da pokaže da je policajac, tako mi imamo da smo po članu i svaka je po broju. Recimo moja je bila Ahmedin Koca, službeno lice stranke SDA. I gdje god sam bio, sam u legitimaciju, pokaže legitimaciju i ne plaćaš kartu, ne plaćaš jelo, ne plaćaš ništa. U Sidro smo jeli mantije, jeli smo kod rahmetli Junuza ćevape pod legitimacijom sve na račun opštine. To može da se proveri. Pa sad ne mogu da tvrdim ko ima, ali čim sam je ja dobio. Dobili su i drugi, ta legitimacija i satima po gradu. Znaš kako to je bilo, oni meni što su dali, to je ništa. Sad, ja da jedem imam, da pijem imam. Ali to ti imam od SDA. Kao dijete može da te potkupi sa par stotina eura, te potkupi. Hajde dijete, ne znaš šta je cilj. Ali šta je svrha toga ako ja imam privilegije da sad idem isto i u opštinu i bilo gdje šta god da sam završavao sam preko veze. Šta je to cilj? Ako ja imam privilegije da ja završavam, a ako ode moja majka, primjer da je moja majka kode, koju ne znaju, mora da čeka red, mora da je maltretiraju za jedan papir na 300 mjesta, a ako odem ja, obični građanin, sve da ide preko veze. Da li je to svrha našeg grada? Recimo da izvadim pasoš i ličnu kartu, svima traje procedura da uplate. Procedura traje za pasoš 15 dana, za ličnu kartu 10 dana. Ja sam dobio i pasoš i ličnu kartu za 4 dana. Omogućili su mi, ja sam zvao u SUP, sam otišao, predao to, oni su sve uzeli
spisak. Međutim, ja sam otišao oko čoveka iz SDA, lično, i on je tamo nazvao njegovu vezu šta je bilo. Mene su izdali to. Normalno, svi uplaćuju platnice, bilo je 5.400 dinara da se uplati za pasoš, a 3.200 za ličnu kartu. Ja sam uplatio 50 dinara. To je privilegija toga što sam imao, ali kad pogledam s druge strane nisam imao ništa. Imam par krivičnih prijava, tok izborne kampanje, svađe i to. I imam to da s nekim pričam u prvi komšiluk. Neko te voli, neko te ne voli baš iz razloga toga što sam bio za SDA. Iz razloga toga što on dođe sad, neka osoba koju znaš da je bila protiv vas. Dok je bilo najgore, dok je muftija bio jak, mi smo išli po svaku cijenu da srušimo muftiju, da ne dođe na vlast. Osoba koja je bila protiv tebe, kad je bilo teško, ona je sad došla u SDA i dođe meni da drži neki govor, mene da savjetuje nešto kako se radi, šta se radi. Da meni neko daje savjet, za kojeg sam, da ne kažem, u stranku. On je došao prije par mjeseci, on je dobio neku privilegiju gore da je glavni, a ja koji sam život dao, sa 20 godina sam osjedeo. Znači, samo stresova što sam imao sa Kadom Đankovićem, evo i on zna, znači, ja lično pominjem i mene. Imao incidenata, imao sa svima njima, kao dijete. Znači, jurili su me s autom da me biju. Da sad neko dođe da meni kaže šta ćeš ti, izvolite. Recimo, ulaziš u stranku, neko ko je bio protiv tebe da kaže, brate, šta ćeš? Znači, gdje sam ja mogao da budem, ali nisam završio školu, neću da budem na poziciji gdje ne mogu da budem, da meni kaže neko, brate, šta ćeš? Došao je sa ulici ili došao od nekle, dali su mu to, brate, šta ćeš? Pošto je, brate, šta ćeš, sad ćemo da imamo kako će da se odradi izbor. Da kažeš javno to što radiš, nisu mi plaćali, ali imao sam recimo 20.000 dinara, 30.000 dinara, račune za Dolovac petrol pumpu recimo, imao sam za gorivo. Nisam davao ljudima da idu za izbore, da idu, već sam uzimao, prodavao te sudutice. Znaš, bonova da daš nekom recimo 10.000 dinara, da ide Sjenica, Tutin, Pazar, predizbornu kampanju da vodi. Imaš cedulicu da možeš na Dolovac petrol pumpi da sipaš goriva. Ja izdam cedulicu, račun, taj može da ode kome sam ja izdao račun da sipa goriva. Bonove su mi dali stranke SDA. Tačno ko ne mogu da se setim imena, jer sve je bilo preko telefona. Recimo, ja se čujem sa Suljom Plojevićem, sa Safetom Brojnom, sa ovim glavnim što su iz SDA. I samo ti donese neka osoba van, u to piješ kafu, tu i tu mi doneste. Nisam teo da idem, jer sam bio u selu Požega, nisam išao stalno ka gradu. Kom treba brašna, kom treba šećera, kom treba nešto da se potkupe izbori. A što se tiče za krađu izbora i to, nismo imali sastanak širi ili da ode u javnost. Da, sad, ogrešio bi se kad bi uzeo u javnost da kažem, bili smo, zna Sulejman, zna ova, zna ona. Sigurno i doktor Sulejman Ugljanin zna za to, čuje za mene. Znam je lično i to, ali je znao da se to odradilo, a nije nijednom prilikom dao savjet ukraditi ili nešto. Par puta je meni rekao, čuva se, ti si dijete, naše dijete stranke. Pa dogovarali se ko će da bude u komisiju, ko će da razvozi, da ide da uzima ljude kući s autom, da ide vodi da glasaju, ko će da bude za to, ko je za to zadužen, sve, svako ima svoju ulogu i funkciju. Da nosi brašno, to su bili zaduženi drugi ljudi, mene to nije zanimalo. Mene namirnici to nisu zanimale, ni da uzimam, ni da dajem neko. Mene je to bilo lično mizerno, niti mi treba brašno, niti mi treba šećer, niti mi treba ništa, ali ljudi su nosili.
tu i tu, šta kom treba. Aj daj nas učimo put za sitniče. Može da dođe kogod hoće da se učimo, bilo šta da kaže. Jer da nije, i sad tvrdim, da nije bilo mene za izbore 2010. godine, muftija bi dobio većinu glasova. 100%. To može da se proveri. Ja, u Požegi. Samo za Požegu tvrdim, jer tu sam ja bio, ne mogu da tvrdim. Govorim što sam čuo za druga biračka mesta, a tvrdim za ono gde sam ja bio. Bitno je to da su svi izbori pokrađeni bili. I da sad mi ispaštamo zbog toga. Pa naravno da se kajem, prije svega da se ne kajem, ne bi došao da kažem sve što je bilo i kako je bilo. A i prije svega tražim halal od Allaha, a da bi mi Allah halalio mora da tražim i od Bošnjaka, jer svima smo nanijeli štetu time što smo pokrali izbore. A i tražim od članova BKZ-a, to jest od muftije Muamera Zukorlića, da mi halali.